Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 25, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin party pawl vote an hawl cupco thlang. Mawlai raltlan pawl in harnak an tong. Mukuk khuapi ah ralhrang an lut rero zo. AA le ralhrang karlak ah do awknak a sosang. Nigeria ram ah nauhak ruknak a pung ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin party pawl vote an hawl cupco thlang. Ralhrang commission ih an tuah dingmi 2025 kum party tinkim general election ah Chin ramkulh ih hluttaw pathum hrang zate kom palai lawk hmun 28 ah Union Solidarity and Development Party, Chin New Country Congress Party, Zomi National Party, People's Pioneer Party le Khumi National Party pawl ihsin palai lawk 38 an zuam aw ding. Chin ramkulh ah hrilawknak ih zuam vetu ding Chin State New Congress NCC Party Chairman U Su Htet ti ih kawhmi Salai Me Lu in campaign speech ih a simmi cu, himi party dinnak le hrilawknak ih ka zuam awk venak a san cu buainak tinkim daiter dingah cabuai parah tong aw in thurel tlangnak hnak ih a ṭhami zin a um lo ti hi hngetkho zet in ka zum ruangah a si, tin a sim. A ra lai dingmi December thla ni 28 sun ih an tuah dingmi a ṭumkhatnak hrilawknak cu Chin ramkulh ahcun ralhrang council pawl ih an controlnak Hakha khuapi le Tidim khuapi pawl ah an tuah ding tiah theih a si. Mawlai raltlan pawl in harnak an tong. Sakai ramṭhen saklam Mawlai District Mawlai peng ah ralhrang ralkap leilam hmunram nor pawl thawn do awknak ruangih raltlantu minung 20,000 tlun pawl cun ei in le sinfen ding an harsat thu raltlan pawl hnenah bawmnak petu in an sim. Himi raltlantu pawl sungah mipum 15,000 tlun pawl cu ralhrang pawl in Chindwin tiva sung ihsin ralkap lawng pawl thawn an ra so lai ah ralthuampi an kap nasat tuk ruangih beunak hawl in raltlantu pawl an si, tin an rel. A dang raltlan 5,000 tlun pawl cu Mawlai peng sung Biusawṭhi khua pawl a simi Ṭhawta, Napin le Kinṭatin khuate pawl ih do awknak a suah ruangah a liamcia thla hnih lai ihsin an khua le ram suahsan in raltlantu pawl an si. Raltlantu a tam sawn pawl cu ralhrang ralhmainawk pawl an thlen thei lonak ding hmun hramlak pawl ah an um. Cuih mipi pawl cun ti thei fangfang in cuih leihnak hnaṭuannak ih hna an ṭuan ruangah sumlut sumsuak a bang awk lo tikah cun ei in ding an harsa zet tiah an rel. Mawlai peng sungah National Unity Government, NUG, in raltlan pawl bawmnak a pekmi thuhla reltlangnak an neih tikah a hranten budget tuahsakmi vek cu a um lo. Bawmnak petu NGO, CSO pawl, Township People Committee pawl meeting ah tong aw in kan pehtlaihnak in bawmnak an pekmi lawng a um. A hleice in peng sung Pa A Pha pawl in bawmnak cu sialaknak division 7% thawn hnaṭuan dingin dan in biakhiahsak. Himi cu Pa A Pha le an hruaitu pawl in an thlun duh lo ruangah emergency in ralhrang ukhruainak an pek hi kum 2 le thla 6 lai a si zo. Asinain raltlan pawl bawm dingah mah minung pipa ih zawnruahnak 7% cu an biakhiahmi thawn mil aw in an pekmi kan hmu hrih lo. Milai zawnruahnak in hnaṭuannak ṭuanvo neitu le Pyithu Hluttaw palai ih bawmnak a dil ih an ngahmi pawl, asilole NGO, CSO pawl kom pawl cun project pakhat lawng bawmnak an pek tikah an khopkham lo tiin kan rel men ding. Cuih tlunah ralhrang ralkap pawl khal in Chindwin tiva kiangkap um Mawlai peng ih khuate pawl an luhcilh lai khalah rial hrih lomi fang pawl telin lo rawl rialnak cet thilri le ei in siseh, mipi inn pawl tang nawn loin an urkang ral thluh tiin annih cun an rel. Hmunram um mipi pawl dinhmun le peng sung ihsin a suakmi thilri pawl a simi yinan, sui le ceuhmi tui hnaṭuannak pawl cu an ti theinak zawn cio in an ṭuan hai ko nain fan le siah pawl pek a ṭul ringring tiin an sim. Tufang ah raltlan a tam sawn pawl cu hramlak ah an um hai ih an kiangkap thinghnah le palam thingkung pawl thawn caan karlak umnak ding hrang in an sak. Beunak hawl in raltlantu 20,000 tlun sungah ralhmainawktu ralhrang pawl ruangih umsalnak ding a ṭhat lonak khua hi khua 20 tlun an si. Cuih tlunah inn ur in siatsuahsak a tongtu hi khua kom khua 10 tlun an um tiah raltlan hrang bawmnak petu pawl in an sim. Mukuk khuapi ah ralhrang an lut rero zo. Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi ah ralhrang ralkap hrekkhat mipi thuamhnaw hruk in an lut rero zo ih November ni 29 sun ahcun thuneihnak latu ralhrang ralkap pawl an lut thawk ding thu TNLA ralkap pawl in theihternak an nei tiah khuami hrekkhat le rallam thuthang hrampi pawl in an sim. Ralhrang ralkap sungtel an luh lai ah meithal kap puak lo dingin dohthlengnak tuahtu ralkap pawl cu TNLA in theihternak an tuah zo ih khuapi sung le khuapi leng khalah TNLA ralkap pawl cu thazaang ṭhenṭhek ih an umnak hi zarhkhat lai a rei zo tiah khuapi ih umtu pawl in an rel. Khuapi sungah mipi thuamhnaw hruk in ralhrang ralkap pawl an lut zo. Hliakhlainak an tuahmi khalah um tein an sim. A ra lai dingmi November thla ni 29 sun ahcun ralhrang ralkap pawl cu khuapi sungah an lut ding timi cu thufiangfaimi a si ih Nawngchu peng le Kyaukme peng zinlam pawl ihsin an lut ding tiah rallam thuthang hrampi hrekkhat in an sim. Tufang ah khuapi sung ih ummi Starlink dawr pawl khal TNLA ralkap pawl in an phittermi an um zo. A ra lut dingmi ralhrang ralkap pawl do an ton lonak dingah kilhimnak laksak ding dinhmun ah an um tiah khuami pakhat in a rel. Ralhrang pawl an luh ding ni a nai vekin dohthlengnak tuahtu mipi ralkap zate rori in khuapi an suahsan thluh zo tiah zingzoitu pawl in an sim. Mukuk khuapi a tam sawn pawl cu ral an tlan zo ih khuapi sungah hin mipi 25% hrawng lawng an tang thlang tiah hmunram um mipi hrekkhat in an sim. TNLA hruaimi dohthlengnak tuahtu ralkap pawl in Mandalay ramṭhen sung ih hminthang lungvang suahnak Mukuk khuapi cu 1027 operation ṭum hnihnak in 2024 kum July thla ni 24 sun ah a zatein an laksak thei. Asinain China cozah in saklam rualpi pawlkom pathum cu operation pawl cawl dingah 2024 kum August thla in thawk an forhfial. Curuangah MNDAA cun 2025 kum April thla ah Lasu khuapi cu ralhrang pawl hnenah an ap sal. China ih bomnak ruangah TNLA hohami komkhawm ralkap pawl ih operation ṭawngkhan ihsin 2025 kum hrek hrawngah an suahsan. Cuih hnu in ralhrang ralkap pawl cun 2025 kum August thla ihsin operation an fehpi sal ih Nawngchu, Tipaw, Kyaukme khuapi pawl an control thei sal. A liamcia October ni 27, ni 28 sun ah China cozah ih tawlrelnak in PSLF, TNLA le ralhrang palai pawl cu China ram ah a ṭumkuanak in thuhla an rel khawm ih cumi ah kam hnih karlak ah colhnak hrang lungkimtlangnak hminkhen an tuah thu TNLA lam cun November ni 29 sun ah thu an rak suah. PSLF, TNLA Vice Chairman Lieutenant General Ta Cet Cia hruaimi palai pawlkom le ralhrang council Lieutenant General Ci Ku Ku U hruaimi pawlkom pawl cu China ram special palai Master Ching Si Ching ih an karlak ah rualremnak tuahsaknak thawn kahcolhnak tuah dingin kan lungkimmi a si, tiin an tarlang. October ni 29 sun in thawk kam hnih ralkap pawl an thlennak hmun in colh ding, ralhrang in bom thlak lo ding, operation tuah lo ding, kahcolhnak tuah ding, tiin a phunphun in lungkimtlangnak kan nei, tiin an sim. TNLA in thu an suahmi nazi kar sungah mipi kilhimtu ralkap Mandalay YDF, PDF le mipi kilhimtu ralkap PDF, Mukuk Biuha, Mukuk peng mipi kilhimtu pawlkom Pa Kha Pha, Pin U Lun peng mipi kilhimtu pawlkom Pa Kha Pha pawl in an control zomi hmunram pawl kilveng dingah rualpi dang dothlengnak thazaang pawl thawn kupkai aw in kan ti thei hmuahhmuah suah in kan cangvai ding, tiin thu an tham ve. Asinain TNLA cun dothlengnak tuahtu ralkap pawl cu Mukuk khuapi sung ih ralhrang pawl an ra luh tikah do lo dingin an sim ruangah tuithla cemmi Mukuk khuapi sung ralhrang an ra luh khal len an rak do lo ding, tiah rallam thuthang hrampi pawl in an sim. AA le ralhrang karlak ah do awknak a sosang. Arakan Army AA controlnak Yakhai le Ayeyarwady ramri ih ummi Majijin, Bawmi tiva kiang lamah ralhrang kawngsil in Tapawng ihsin ralhmai an nor ruangah Tapawng nitlak dunglam le Tuyuangyang khuapi karlak ah do awknak a suak, tiah hmunram um thuthang hrampi pawl in an sim. AA in Kuah peng an lak thei hnu in Ayeyarwady ramṭhen Suitawng Yan peng Majijin khua le Bawmi tipi kiang pawl cu tuikum thawk lamah ralhrang kut sungin an rak lak ih an control theimi a si. Cuih karlak sungah do awknak um loin remdaihnak a umnak ihsin a liamcia November ni 20 in thawk ralthuampi awn thawm an thei ih Suyang Yan le Tapawng peng karlak ah do awknak a suak, tiah Tapawng peng thuthang hrampi pakhat in an sim. Tapawng le Suitawng Yan karlak ah meithal puak awn kan theihnak hi tuini cun a ni linak a si zo. Tuini hi cu do awknak a um lo. Anmah ralhrang kawngsil lam ih an kahmi ralthuampi awn thawm pawl an si. Do awknak a suahnak hmun pawl in tuvek in lamhla ihsin khua pawl cu an rak kap. Majijin, Suitawng Yan le Tapawng khuapi karlak ih ummi Tephiu khua lamah AA le ralhrang ralkap pawl an do aw, tiah hmunram sung thuthang hrampi pawl in an sim. Hi Hi do awknak pawl ruangah Majijin le Tapawng, Sitawngyan, Chawngta, Tapawng zin pawl ah feh sukso a remcan lo thu Tapawngyan khuami pakhat in a rel. Tunaite ah ralthuam pikat awm thawn kan theihmi pawl cu a dikmi a si. Asinain feh sukso cu a ngah hrih lai. Do awknak hi Yu tlang pawl ih a suakmi a si tikah khuapi thawn cun a hla zet lai ko nain ralring zet in kan sukso. Hmunram um mipi pawl cu an thinhar zet ko. Ral do awknak a um lo len a ṭha sinsin tein a sim. Arakan Army AA cun Ayeyarwady le Yakhai pehtlaihnak kuah Ngatai Chawng zin um ralhrang kawngsil ih number 344 Artillery Battalion nan kap hngai thu hmunram um thuthang hrampi pawl in an sim. Kuah Ngatai Chawng zin ih operation fehpitu AA ralkap thazaang an malnak dingah ralhrang kawngsil cun Tapawng khuapi ihsin Sitawngyan khuapi kiang in an feh ih AA controlnak Bawmi le Majijin lam ah ralhmai nor in an lut. Leilam ralhmai nor ralhrang pawl bawm dingah Kuah tipi thuanthum ih ummi ralhrang kawngsil tilawng pawl cu Sitawngyan lam ah feh in ralthuam pikahnak thawn ral do an bawm. Arakan Army AA cun Ayeyarwady ramṭhen tlun ah Pegu, Magway ramṭhen, Yakhai ramṭhen thawn a pehtlai awmi hmunhma pawl ah ralhrang kawngsil battalion, ralhrang sakhan pawl cu hmunram sung um mipi kilhimtu ralkap pawl thawn ṭangtlang in operation fehpi in tuisun ni tiang an doh thu theih a si. Nigeria ram ah nauhak ruknak a pung. Nigeria ram ih buainak a karh sin reromi Khrihfa pawl ralthuam kai pawl ih an kah sin reromi pawl cu Nigeria ram acozah in buainak ih a suahpimi ṭihnungza thil thlengmi cu hmuhter duh loin kilhimnak a tuahsak hngai lo a si len kan ralkap pawl ka thlah thlang ding tiah America President Donald Trump ih ralrinnak a sim hnuah buainak pawl a sosang sinsin. Culen ṭih a nung bik le a rapthlak bikmi minung ruknak ah Catholic Khrihfa primary le secondary tlawngta nauhak 300 leng cu November ni 21 ah an fir ih an hruai. Hi thil thlengmi cu 2024 kum ah khan Nigeria ram Boko Haram ralhrang pawl kom pawl in tlawngta nauhak nunau 276 an rak fir hngai hnu ih a rapthlak bikmi minung firnak a si. Culai ahcun tlawngta nauhak minung 303 le tlawng sia siamah minung 12 pawl cu tlawnginn pakhat ah hriamhrei kai pawl in luhcilh in an fir ih kiangkap hramlak ah an fehpi hngai. November ni 21 le ni 22 sun ah tlawngta nauhak 50 pawl cu hramlak ihsin an tlansuak thei ko nain tlawngta nauhak mipum 253 le sia siamah 12 cu an kidnap hrih lai ruangah an nunnak hrang ṭihnungza a si tikah hmunram um pacang pawl le acozah ralkap pawl in hramlak ah an hawl hngai nain tuisun ni tiang an hmu thei hrih lo tiah theih a si. Tuifang ih fir a tongtu pawl thawn cun Nigeria ram ah hin zarhkhat sungah ṭum thumnak a si. A liamcia November thla ni 14 sun ah Kebbi um Muslim tlawngta nauhak nunau minung 20 tlun an kidnap vekin Kwaya khuapi ih ummi Khrihfa tlawng an domi khalah minung pahnih an thi ih minung 38 kidnap an tong. Ralhrang pawl kom pawl cun Muslim, Khrihfa tin thleidang loin an zaten an domi a si ko tiah thu an suah nain America ramdang pehtlaitu minister cun chimpanza pawl a suak sinsin tin thu a suah ve. Cuih ralhrang pawl kom pawl hin ziang biaknak khal an va si hmanah hrilmi nei cuang loin an kai ih tlennak dingah tangka pawl an dil. 2024 kum April thla ih kidnap a tongtu sungkua pawl ih an pekmi tangka pawl hi dollar 2 billion tlun a si zo tin kan thei ih ramsung sumdawnnak khal a sia sin vivo tiah The Sun Media in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.